Komunidade bairru Talilaran hato'o insatisfasaun ne'e tanba la simu asaun Diretór Miramar Block, António Lobato, ne'ebé kontinua aterru rai komunidade nian iha aldeia 12 de Outubro, bairru Talilaran. Komunidade hateten rai ne'ebé oras ne'e António Lobato uza hodi fó ema aluga, no balun aterru hela la'ós pertense ba António, tanba Tribunál Distritál Dili fó ona pose provizória ba komunidade hanesan na'in ba rai refere. Ami komunidade bairru ida-ne'e la rekoñese Señór Ercilla Neves la'ós rai-na'in ba bairru ida-ne'e. Razaun katak, pontu primeiru, la rekoñese Señór Ercilla Neves nia mai husi ne'ebé, no nia la iha relasaun família ho komunidade ne'ebé hela iha rai ida-ne'e. Señór Ercilla Neves nia la hela iha fatin ida-ne'e dezde tempu portugés, Indonézia no Timor ukun rasik an. To'o ikus nia mai deklara katak nia mak na'in rai ba rai ida-ne'e. No nia haruka Señór António Lobato, Miramar Block, mai sobu ami komunidade sira-nia uma no tesi hotu ami-nia ai-horis sira-ne'e, ne'ebé ami-nia avó no ami-nia inan-aman sira kuda hela ba rai ida-ne'e, no hodi kontinua halo sira-nia obra iha rai refere. Ami mós halo ona prosesu rekerimentu ba ona Ministériu Públiku, liuhusi ami-nia advogadu, Señór Doutór Manuel Tilman, hodi prosesu ba tribunál. No ikus mai ami komunidade sira-ne'e mak hetan pose de provizóriu iha dia 21 fulan Novembru 2014. Ida-ne'e ami komunidade mak hetan pose de provizóriu husi tribunál, hodi bele utiliza rai refere. Maibé até data Señór António Lobato mak kontinua halo obra hodi harii loja ba fó ba xineza sira, kompañia Telemor ne'ebé mak harii hela tore sorin ne'e, no mós fó ba bandidu kualidade ne'ebé mak fa'an hela kareta ho motór iha ne'ebá. Señór António Lobato mak hetan rendimentu kada fulan, hahú husi 2014 to'o 2021. Ne'ebé mak komunidade sira ne'ebé mak hetan ona pose de provizóriu husi tribunál ba rai ida-ne'e. Ami nafatin insatisfeitamente katak Señór António Lobato kontinua aterru mai rai komunidade sira ne'ebé mak hetan ona pose de provizóriu husi tribunál. No nia hatete katak rai ne'e mamuk, mak nia mai aterru. Maibé rai sira-ne'e la'ós mamuk. Tanba rai refere komunidade sira mak kaer ona pose de provizóriu husi tribunál. Ida-ne'e hatudu momoos katak Señór António Lobato ho Señora Ercilla Neves la kumpre no la respeitu desizaun tribunál. Depois ami hetan prosesu, ami hetan pose. Depois ida-ne'e hotu, nia mai agora daudaun ne'e fahe hela informasaun espalla iha ne'e dehan katak nia manán tiha rai ne'e. Ami mós ezije para nia atu hatudu ninia dokumentu ne'ebé manán ne'e mai ami. Maibé nia até à data nunka hatudu dokumentu ruma. Maibé nia hakarak ho inisiativa rasik, ho nia konsiénsia rasik la respeitu tribunál, hodi kontinua aterru, aterru ne'e ami hatete dehan aterru ilegál. Tanba nia nunka iha dokumentu ruma ne'ebé maka iha atu hatudu mai ami. Hatán ba kestaun ne'e, Diretór Miramar Block, António Lobato hateten, rai ne'ebé nia parte aterru la'ós pertense ba komunidade, tanba rai ne'e mamuk hela. Parte ida ne'ebé mak ami aterru ne'e, parte ne'ebé pertense ba ami, la'ós pose parte ne'ebé sira hetan pose ne'e. Sira hetan provizóriu hodi hein prosesu desizaun finál. Problema disputa rai entre komunidade aldeia 12 de Outubro, bairru Talilaran, ho Diretór Miramar Block, António Lobato, akontese iha tinan 2013, no komunidade sira halo keixa ba tribunál hasoru António Lobato, tanba António haruka ekipamentu pezadu mai sobu no suru komunidade nia uma no ai-horis sira. No iha loron 21 fulan Novembru tinan 2014, Tribunál Distritál Dili fó pose provizória ba komunidade sira hodi sai na'in ba rai refere hodi hein prosesu kontinuasaun. Felicitas Borges, Matias Eli, GMN.